ракӀарал кинал. ХӀукуматалъул аслиял чагӀиги чӀван, загӀиплъараб ханлъи тӀаде босана гӀумруялъул 13 сон гурони гьечӀев ГӀумаханица. Цеего хун йикӀана гьесул эбелги. Инсул яцалъул рос, Хайдакъалъул уцуми АмирхӀамзагун цадахъ гьев ургъула рецӀелалъе. Гьез байбихьун букӀана Дагъистаналъул ханзаби Гъазигъумекдерил МухӀаммадхан, Магьдилазул АхӀмадхан, Гъазданущиса цаби гьечӀев Бамат ва Табасараналъул бегзаби цолъизаризе. 1775-абилеб соналъ гьанжесеб Хачмас шагьаралда аскӀоб ккараб рагъулъ Паталиханасул бо щущахъ биххула ва гьев живго хӀалица ворчӀула Каспи ралъдал рагӀалда ругел куцӀазулъги вахчун. Эмен чӀван хадуб ханлъиялде вачӀарав ГӀумаханица къасд гьабула кӀудияб аскар бакӀаризе. Гьеб мехалда гьесул гӀагарав Гъумекдерил МухӀаммадханица кьун буго лъабго чу, лъабго туманкӀ ва 30 гъурущ хъахӀаб гӀарцул. Гьес малъарабги гьабун, Мусал гӀадалав гӀадинал чагӀиги жиндихъего ахӀун, гьезие сайгъатал кьун руго ГӀумаханица. Нуцаласул адабалдаса разилъарал гьез дур бокьараб буюрухъ тӀубазе хӀадур ругин жалилан лъазабун буго ГӀумаханасда. Гьелдаса нахъе ГӀумаханица байбихьун буго магӀарулазул росабалъе сапарал. Гьев лъалхъулаан мажгиталъуб ва живго лъазабулаан росдалго гьоболлъун. Щибаб росулъ гьарулаан гьес лъай-хъваял, сайгъатал кьолаан, рагӀи билълъарал гӀакъилал гӀадамазулгун гьоркьоблъи гьабулаан. Гьеничукьа ХӀайдарбегица берцинал сипатал гьарулел руго гьесул. ГӀумахан вукӀана вихьизеги гьайбатав, къадруяв, сабурав ва гьелдаго цадахъ бахӀарчияв ва ритӀухъав чи. Гьесул букӀана берцинаб гьумер ва гьаракь, кӀалъалаан бацӀцӀадаб болмацӀалда ва живго вукӀана ракӀалда жо чӀолев цӀодорав чи. Пашманго ругел чагӀи махсаро гьабун, гаргадизарун рохизарулаан гьес. Гьесул кӀалдисан киданиги унароан хъубал ва цидалал рагӀаби. Гьелъи бугониги, рохел бугониги, сверухъ ругел гӀодор риччазабулеб гьими букӀунаан гьесул гьурмада кидаго. Жидедаго гъорлъе Гуржистан бачине бокьарал гӀурусал ГьерекӀлъи кӀиабилевгун цо хӀукмуялда рачӀуна. 1782-абилеб соналъул 21-абилеб декабралда ГьерекӀлъица официалияб къагӀидаялда гьарула гӀурус пача Екатерина КӀиабилелда жиндирго Картли-Кахет ханлъи Россиялда гьоркьобе бачеян. Нахъисеб соналъул 24-абилеб июлалда Шималияб Кавказалъул Георгиевск шагьаралда Россиялдагун Гуржистаналда гьоркьор къотӀи-къаял гьарула. Гьениб ГьерекӀлъи ханас тасдикъ гьабула Россиялъул гуреб кинабгӀаги батӀияб ханлъи жинца ва жиндир наслабаз къабул гьабизе гьечӀилан. Гьелъ Гуржистан босулеб буго жиндирго къайимлъиялде ва Россиялъ къотӀи-къаялда рекъон тӀадруссинаризе кколаан тушбабаз арал Гуржистаналъул ракьал. ГьерекӀлъи пикруялда рекъон гьел рукӀана ЦӀоролъул магӀарулазул ракьал. 1784-абилеб соналъул хаслихъе гӀурус ва гуржи аскараз хӀалбихьула ЧӀархлъул росабалъе гьужумал гьаризе. Гьезул мурад букӀана ЦӀоролдаса магӀарулал Дагъистаналде къотӀизе ва гьеб ракь килисабиги ран Гуржистаналде гъорлъе бачине. Гьелъ ГӀумаханасул ццин бахъинабула ГьерекӀлъида. Гьелдаса хадуб Гуржистаналде магӀарухъан гьарулел гьужумал дагьайги цӀикӀкӀана. Гьебго соналъул ахиралда ГьерекӀлъица амруги кьун, Туплисалда ккун чӀезаруна ва жанир тӀамуна Хунзахъ рачӀарал 80 базарган. Гьел киналго лъугьа-бахъиназ ГӀумахан тӀамулев вукӀана ГьерекӀлъида данде. Хадусеб 1785-абилеб соналъ ккарал лъугьа-бахъинал рукӀана гьел гьоркьоблъабазул хӀасиллъун. Хунзахъ тӀобитӀараб мажлисалда магӀарулазул церехъабаз Гуржистаналде яргъилаб сапар гьабизе хӀажат букӀиналъул гӀаммаб пикру загьир гьабула. Гьезда бичӀчӀула гуржиязул хӀал цӀикӀкӀунеблъи ва метер къоялъ гуржиялгун гӀурусал магӀарулъе квегъизе рахъине бегьулеблъи. 1785-абилеб соналъул роол ахиралда багъарун буго магӀарул аскар Гуржистаналде ва 17-абилеб сентябралда гьеб щун буго Алазаналде. Гьеб сапаралда ГӀумануцалас жиндаго цебе лъун буго масъала ГьерекӀлъи ханасул пачалихъалъе экономикияб зарал гьабизе. Бакъулаб Гуржистаналдехун ГӀумахан ун вуго гъоркьлъалие аманаталги росун, росабиги чӀунтизаричӀого. Риххизарун рукӀана магӀдан бахъулел бакӀал ва карханаби. Кверде босун букӀана чанго хъала. Гьеб тункагӀусиязулъ рукӀана кӀиябго рахъалдасан камиялги. ГьерекӀлъида гьес лъазабуна, ракълил къотӀи хъвазе къваригӀун батани, магӀарул нуцаласе санаялъ 10000 гъурущ кьезе тӀаде босейин. ГьерекӀлъица жаваб гьабун буго бодул церехъабазе 10000 гъурущ ва живго ГӀумаханасе Санаил 4000 гъурущ кьезе кӀолинан, гьелдалъун лъугӀана гьеб рагъулаб сапарги. 1795-абилеб соналда Ираналъул шагь Агъа МухӀаммад хан бакъбаккул Кавказалде вачӀана. Шагьас жиндир рахъалде лъугьине гӀемераб гӀарац кьезе рагӀи кьуниги, ГӀумаханас гьев нахъе чӀвазе хӀаракат бахъана. Гьеб гурониги гӀуманцаница рагъулал сапарал тӀоритӀана тӀолабго бакъбаккул Кавказалдаго. Гьесул бояз рахъана Ереван, Нахичеван, Шамаха ва гьел гурелги цогидал анцӀ-анцӀ шагьарал ва хъулби. Амма аслияблъун ккола гьес нахъе тараб магӀарул хӀукумат гӀуцӀиялъул хӀаракат. МагӀарул нуцаллъи 18-абилеб гӀасруялъул ахиралда магӀишатгун гӀелму цебетӀезабиялъул рахъалъ, яргъилал сурсатаз ва бодул бажариялъ Кавказалдаго бищунго къуватаб пачалихълъун лъугьинабуна. Гьеб заманалда цӀи гьабуна магӀарул алиф-ба, гӀуцӀана цӀиял мактабал ва мадрасаби ва гьенир гӀуна Кавказалдаго машгьурал гӀалимзабиги. 1987-абилеб соналъ магӀарулазда магӀдан бахъун, биун, гьеб хӀалтӀизабулеб гӀелму малъизе Гумушханалдаса Хунзахъе рачун рукӀана грекал. Гьединаб кӀвар кьун буго ГӀумаханица росдал магӀишат цебетӀезабиялъеги. Гьес кӀудияб хӀалтӀи гьабуна даран цебетӀезабиялъе ва пачалихъалда къанунияб гӀадлу билълъанхъизабиялъе.